Нам улууһугар Таастаах нэһилиэгэ тэриллибитэ 170, ону тэҥэ сөргүтүллүбүтэ 30 сылыгар туһуламмыт уйгу быйаҥ ыһыах ыытылынна. Быйылгы сайыҥҥы бырааһынньык уратыта диэн ала оҕонньортон сыдьааннаах улуустар нэһилиэктэрин бэрэстэбиитэллэрэ түмүстүлэр. Сиһилии Александр Колмогоров кэпсиир. Таастаах нэһилиэгэр быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны үрдүк таһымнаах үрүҥ тунах ыһыаҕы ыстылар. Маныаха ала оҕонньортон сыдьааннаах тоҕус нэһилиэк бэрэстэбиитэллэрэ кэлэннэр көхтөөх кыттыыны ыллылар. Сайыҥҥы бырааһынньык кэмигэр культурнай-спортивнай программаттан ураты урукку киэҥ историяны чинчийэр тэрээһин ыытыллынна. Бэлиэтээтэххэ, ала оҕонньор төрөппүт уолаттара хас да нэһилиэги төрүттээбиттэр. Онтон сорохторо Горнай улууһугар. Сэбиэскэй былаас кэмнэригэр биһи аҕа ууһа ыһыллан-тоҕуллан бу хас да улууска араарыллан төрдүбүтүн төбөбүтүн сүтэрэ сыстыбыт. Ону буолла хаамай көҕүлээччибит бу Таастаан нэһилиэгэ буолла. Бэйэтэ буоллаҕына сэбиэскэй кэмнэргэ олох бу нэһилиэк быһыытынан эмиэ суох буола сылдьыбыта. Ону иккиһин сөргүтэннэр бу төрүттээннэр бу аҕа ууһун историябытын биһи төрүт дьоммуту эргэбитин хаан уруу аймахтарбытын булсарбытыгар бистэрбитигэр төһүү күүс буоллулар. Ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар Таастаах нэһилиэгэ урукку кэмнээҕэр икки бүк сайдыыбытын бэлиэтииллэр. Ити курдук тупсаран оҥоруу сыл иитинэн үбүлүөйдээх ыһыах күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, сөргүтүү болуоссатын үөрүүлээхтик арыйдылар. Итиэннэ ураты күнү үйэтитэр Аар баҕах сэргэ туроруллунна. Үлэ бөҕөтө барда, благоустройство күүстээх үлэ бардылар. Бу Министерство ЖКХ чэрчитинэн граҥҥа кыттаммыт субсидия ылан, онон үлэ бөҕөтүн ыыттыбыт. Сквер, сквердэр оҥоһулуннулар, суоллар оҥоһулуннулар, освещение бөҕөтө оҥоһулунна, болуоссат оҥоһулунна. Кынньыр кымыстаах, уруйдаах айхаллаах үрүҥ тунах ыһыах кэмигэр киһи болҕомтотун тардар тэрээһин үгүһэ. Олортон саха ынаҕа сайдыы төрдө диэн ааттаах Таастаах нэһилиэгэ инники сайдыытын туһунан сүбэ мунньах, ону тэҥэ тимир уустара киэҥ араҥаҕа тимир уһаарыытын көрдөрбүттэрэ буолар. Онтон бу маннык ураты ыһыаҕы үгэскэ кубулутан, сылын ахсын ыытарга былаанныыллар. Александр Колмогоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Таастаах.